Яд ширин я лезги чӀалан, чир тавуна ам за гьикӀ тан, яратмишдай рехъ я ам чи, эквни чимни рагъ я ам чи. Чи лезги чӀал я чаз масан, тийижир ам тахьуй инсан, михьивилиз я ам лейсан, гьакьван я дадлу лезги чӀал. ВиртӀедин дад галай зи чӀал, вун мецел хьуй къе гьар садан, веси язва Сулейманан, михьиз хуьнуьх чи лезги чӀал. Дад масад я лезги чӀалан, чир тавуна ам за гьикӀ тан, яратмишзавай рехъ я ам чи, эквни чимни рагъ я ам чи. Квез и чӀаван хийирар хьуй. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр, аялар ва атанвай мугьманар. Лезги чӀал им чи хайи чӀал я. Лезги чӀалал чна чи сифтегьан гафар лагьанва. Сад лагьай сеферда чна лагьай гафар вири уьмуьрда чахъ галаз амукьда, абур садрани чи рикӀелай алатдач. Хайи чӀалан михьивал хуьх. Ам чал чи диде-бубайри хвена гьикӀ агакьарнаватӀа, къвезмай несилдал агакьарун чи виридан буржи я. Дидедин чӀал им бедендик, руьгьдик лувар кутазвай къудратлу такьат. Агъзурралди инсанар са дидедин веледар хьиз агудзавай, сад ийизвай къуват я. ЧӀал чир хьун им инсандиз вичин хайи чил, вичин диде-буба кӀан хьунин кьилин лишан я. Халкьдин мисалда лугьузвайвал, чӀал тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум я. Гьелбетда, ибур дуьз гафар я. Гьар са касди жуван чӀал хуьх, ам чи виридан девлет я. Къе чи районда лезги чӀалан йикъаз талукь тир аялрин бахчайрин арада лезги чӀалалди шиирар устаддакай кӀелзавайбурун мярекат кьиле тухузва. Гаф гузва чи аялриз. Къадимбег Ильясов, «Зи лезги чӀал». Шиир кӀелзавайди Алимова Хадижа я. Чи лезги чӀал бубайрилай чаз амай девлет я чи, аманат я бубайрин. Хвена кӀанда, чирна кӀанда кӀевелай, рикӀерани туна кӀанда балайрин. Лезги чӀал шагьадатнама я лезгидин, тестикьардай вич лезги я лугьудай. Хазина я чи лезгийрин несилди са чӀалахъни жегиш ийиз тежедай. Хайи диде, хайи чӀал, хайи ватан гьар са касдиз виридалай ширин я. Къадир аваз хвена кӀанда жезмай кьван, къадирсузди гъавурда тун четин я. Вини СтӀалрин аялрин бахча, Исмаилова Альфия. Сажидин Саидгьасанов, «ЧӀал амукьда». Гьарайзава гзафбуру, чи лезги чӀал квахьна лугьуз, сад-вад гафар чарабурун къвез чи чӀала гьахьна лугьуз. Къуни-къунши хьайи чӀавуз рушар гуда, сусар гъида, яргъарай лув гудай цавуз аламатдин къушар гъида. ЧӀал квахьдай туш, халкь амай кьван, халкьни квахьдач, чӀал амай кьван. Лезги иви чахъ кумай кьван, чахъ ватан, хуьр, кӀвал амай кьван. Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин аялрин бахча, Абдулазизов Мугьаммад, Алирза Саидов, «Лезги чӀал». Чилин юкьвай вацӀ я кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди. Халкь кьве пата кьаз жедач, рикӀ кьве пата пад жедач, садни жедач симинин гъам хуьналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мес авачир. Валлагь, чӀуру тегьер я, дидед чиниз тфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр. Зи ватандин хайи туш, я зи халкьдин хайи туш, чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъа Сийиф, гьи чӀал ви тур къалхан тир, гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал, лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз кагьна фирай ам, мичехь яни, вучиз на кьирай ам? Вахт атана рахадай, Кьатӏа исим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийрин хуьрай ам. Агъа СтӀалрин аялрин бахча, Абдурагимова Айша, Назила Махмудова. Шиир «Зун лезги я». Зун лезги я, масад туш жуван халкьдин адетар. Хуьз алахъар, я чан руш, герек туш ваз дамахар. Зун лезги я, айиб туш чӀуру амал вилериз, я гъилериз, герек туш я рахадай сивериз. Зун лезги я, масан къуш, зун лув гуз цавай фида, чилерай фин герек туш, гьанай фидай кас жеда. Зун лезги я, лезгидин руш, лезги чилин ва чӀалан иви михьи къизил къуш, кӀан хьухь ваз жуван ватан. Хурхуьруьн аялрин бахча, Меликова Илиха, Владик Батманован шиир «Лезги чӀал». Эй, зи къадим, зи лезги чӀал, гзаф халкьар гьейран я вав. Рагъ я вун, нур вегьезвай чал, чими юкъуз шагьвар я чӀал. Дамах къачунва зи метӀи, лезги чӀалан гафар я хци. ЧӀалан хаин хьурай дили, зи уьмуьрдин лувар я чӀал. Лезги гафар луьхтин девлет, чӀалаз халкьар ая гьуьрмет, Аллагьди квез гуда нуьсрет, зи ивидин дамар я чӀал. Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин бахчадин аял Шабанов Али. Владик Батманов, «Зи лезги халкь». Зи лезги халкь, пак дагъларин азад кӀвал лекьер я, дуьньядин къадим тарихдин гьич агал тежер вилер я. Зи лезги халкь, пак вацӀарин къати леперин стӀалар я, дуьньяда авай халкьарин тарихдин лап игитар я. Зи лезги халкь, пак багъларин ширин сес авай билбил я, зегьмет чӀугвазвай лежберин даим къизил кьве гъил я. Зи лезги халкь, Дагъустандин экв гвазвай са чирагъ я. Зи лезги халкь, гьар девирдин гьамиша экуьн са рагъ я. НуьцӀуьгърин аялрин бахча, Байрамбекова Камила, Даштемир Адилован шиир «Лезги чӀал». Багьа я заз уьмуьр хьиз зи лезги чӀал, эфирнава чатухъандин къати цӀал, рекьидалди акъат тийир кӀарабрай, туруни хьиз акъуддай зун азабрай. ЧӀала тунва чи сивера мез ширин, ада чирна алуд ийиз дерт серин, къуват гана гъалиб жедай женгина, гьахьна рикӀе къизмишвилин ялав хьиз. Ам къекъвезва зи манид гьар бендида, дуствиляй стхавилин къвалав гъиз, руьгь кутуна чахсадвилин ашкъидин, чим гузава мед рикӀиз гьар лезгидин. Рахунзава чӀагъан, чуьргуьр, далдам, тар, машгьурзава хуш авазрал чи патар. Эминанни Сулейманан ял галай, тарихдал чахъ хкизавай зар алай. Сардархуьруьн аялрин бахча, Аманова Султанова Марьям Акимовна, Владик Батманован шиир «Диде». Ви пак ачух кӀанивили муг авунва зи рикӀе, гьазур я зун вун паталди къурбанд ийиз, зи чан диде. Пашман тахьуй а ви вилер, гуьгъуьна зун вахъ лап иер, рикӀелай фич хъсанвилер, вун захъ авай сад я, диде. Гузва за ваз ширин салам, акун кӀан я заз вун сагълам, шиирриз гузвай илгьам, нурлу зи регъвер я, диде. ЦӀийи хуьруьн аялрин бахча, Идрисова Амина. Ата-бубайривай вун чаз амукьна, зи ширин чӀал, зи лезги чӀал, дидед чӀал. Агъзур йисан тарихни вав гумукьна, зи михьи чӀал, зи лезги чӀал, дидед чӀал. Ватандиз экв гузвай фонарь я нурлу, Зи ширин чӀал, зи лезги чӀал, дидед чӀал. Ватандиз аламатар авайди я вахъ гурлу, зи къадим чӀал, зи лезги чӀал, дидед чӀал. Уьмуьрлухда ширин я вун чаз даягъ, зи ширин чӀал, зи лезги чӀал, дидед чӀал. Герейханован аялрин бахча, Алескеров Асали, Владик Батманован шиир «Лезги чӀал». Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я вал, рагъ я вун нур вегьезвай чӀал, уьмуьрдин гатфар лезги чӀал. Къачунва зи дамах меци, лезги чӀалан гаф яхци, аваз заз заз валай верцӀи, бахтунин лувар лезги чӀал. Лезги гафар руьгьдин девлет, чӀалаз халкьар ая гьуьрмет, авайди туш чӀалан къимет, рикӀин шагь дамах лезги чӀал. Къачунва зи дамах меци. Рамазанова Муъминат. Зун лезги я, Шалбуз дагъдин шим я зун. Зун лезги я, гьахъсакъаллу ким я зун. Зун лезги я, динин фикир авай руш. Зун лезги я, сад крайни кичӀе туш.